Klasta, neredä bän üürendim, почти yarısı nemţeydi. Siz nemţelerlän üürendiniz? Biz nemţelerlän barabar taa üürendik. Burada Moldovada? Burada Moldovada. Te bu okulda. Vau. Çok nemţeydi. Bizim arabaların anahtarları, arabalar açık durêrlar dışarda. Yok, biz kapamêêrız arabalarımızı. Gecä arabalar durêrlar dışarda, bişey yok, zarar yapmêêrız biri-birimizä. Velosiped uşaklar, oyuncakları oynamışlar, brakmışlar sokakta. Sabaalän kalktın, ölä dä yatêr, yok problem bizdä. Açan nemţelär 78-inci yılda Brejnev vakıdında açıldı sınırlar, da onnar çekettilär gitmää за границу. Da onnar satardılar evleri arabaylan, şarap maazada. Bendä 40-50 ton çıkêr, iki maşina, iki kamion çıkêr bendä. Erik, ama bän ona da sevinerim. O bana etärdi. Taman iki kamion, biz aileyi bakmaa etärdi. Çok, çok da ne kadar lääzım kısmetli olmaa, bilersiniz. Erikleri toplayın, zerä bän yok nereyi satayım onnarı. Bän şaştım. Ну что, друзья, приветствую вас всех. Пришла осень. До сегодняшнего дня искал сбыт, не мог найти. И сегодня принимаю решение просто отдать во имя Бога бесплатно его. Çocuum, yapma bunu. Beki bir başka iş yapacan. Yok, babam, bän beenerim bu işi. Da yardımcı ol, benim, her gün benim çalışêr. İleri hep düşünärdi, ne kadar kazanacez, baba, ne kadar kazanacez. Halizdän? Halizdän, bu diil masal, bu diil feyk. Bana açtılar telefon, pek çok açardılar telefon, soruş yapardılar, bu feyk mi, halizdän bu iş.